Tunia Pathen thu a ikihoulimna diuva kahin dei chu ahile, Thulhung Lui Jehovah Pathen chu Thulhung Thah Jesu Christa ahi, ti thu hi houlim leu hen kanom in, hijeh chun Pathen lekhabu theng ana sim hitiuve. Zechariah bung 14 chang 9 a, chuteng le leiset pumpi chunga Pakai hung leng chang ding ahi. Hiche nikho hi Pakai jong khat seh ahija, amin jong khat seh hiding ahi. Philippi bung 2 chang 7 chang 8 na. Ahin ama akisol lhan, solim in aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Chule alimsu amelput umchan mihem bang bangin aumin, ama akineosah jengin, thina geijin thingpel a thina geisanin thun anungin. Isai bung 34 chang 16 ma. Pakai lekhabu a konin hol uvin lang, chule sim tem uvin. Hiche ho hi khatcha jong mangthah louva um cheh ding. Khatcha beh hi akikoppi bei a umlou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai kamsungin thu aseipeh tan, chule alhagaovin amaho chu akhom khom soh tai. Pathen lekhabu theng isimnau athuneipan ichan chen phattheiboh peh u hen lang. Hijeh chun tunia mi tamtah hin Thulhung Lui le Thulhung Thah hi akikal e ahilouleh achom chom ahi, tin jong ngaidan tamtah umin, ahinla Pathen lekhabu thenga isimna chun, Isai themgaovin Pathen lekhabu chu simun lang hol uvin, koppi neilou khatcha umlou ding ahi ti jeh chun, Thulhung Lui laiya chun Pathen tin ana minvo uvin. John bung 1 chang 1 na, atila chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Thulhung Lui a thu aum laiya Pathen tia ana kiminvo chu John bung 1 chang 14 a, chuin thu chu tahsapeh ahung soh in ilouva ahung chenge. Tahsapeh a hung chu koi ham? Thu chu ahin, thu chu tahsapeh a ahung soh phat na chu Thulhung Lui a chu, Thulhung Lui a Jehovah Pathen chu Thulhung Thah Jesu Christa ahung soh tan ahi. John bung 1 chang 10. Ama chu vannoiya um ahin, ahungin, ahung umin, chule vannoi hi ama sem ahi. Ahin vannoi min ama ana hepoi. Vannoi sem chu ivet na ahile Pathen ahi ti chu mi ja a ja Christian ten ipom dan ahin. Ahile Genesis bung 1 chang 1 na chun, semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Van le leiset sem a chu Pathen ahi ti mi jouse nil gol louva dihsa ahiuvin. Ahinla, hiche lai muna, John bung 1 chang 10 a chun, vannoi ahungin, vannoi ama sem ahi. Vannoi semtu chu Pakai Jesu ahin, ipi jeh inem? Thu chu tahsapeh a ahung pen ji ahi. Hijeh chun Deuteronomy bung 6 chang 4 a, ngaiyin vo Israel, Pakai i Pathen hi Pakai khat seh bou ahi. Tunin Pathen khat seh Israel te koma Pathen ana sei tam pen ahi ti jong ihet diuvin kaga seidoh nom kit in ahi. First Corinth bung 12 chang 3 a, Lhagao Thenga kon louvin koiman Jesu chu Pakai ahi atipoi. Tuni hin Jesu hi Pakai ahi tina dinga chun Pathen Lhagao nei angaiyin. Hijeh chun Pakai chu koi ham itile Psalm number 100 chang 3 a chun, Pakai kiti Pathen ahi hethem un, eisempau ama ahin, eiho ama ahiuve, amite ahiuvin, kelngoi banga aman anpha kiva ahiuve. Hijeh chun Pakai chu Pathen ahi ti heuvin, koiman Pathen Lhagao a kon louvin Jesu chu Pakai ahi ti theipoi tile, hiche Pakai chu Pathen ahi, Jesu chu Pathen ahi ti chu Bible a kon iga mu thei doh kit uvin ahi. Isai bung 52 chang 6 ma, kamiten keima min hi hetejin tin, hijeh a chu hiche nikho chule thusei chu Pakai kiti keima kahija, hikoma kaum jing ahet tei ding ahi. Hijeh chun Thulhung Lui khanga chun Pathen min ana ki-imin, ahivanga kamiten kamin chu ahet tei ding ahi jeh chun, amin ahetna dinga chun ahin gong tan. Isai bung 7 chang 14 a chun, hiche jeh a chu Pakai ama mong mong in melchihna khat nahin peh ding ahi. Vetan, nungah khat gaiyin tin chapa khat ahin ding. Amin chu Emmanuel kiti ding ahi. Emmanuel jong chu Pathen min ahi naipon. Hijeh chun Emmanuel, Pathen min amelchihna ahin peh ding chu ahin seilo ahin. Ahile hoilai muna hung guilhung ham itile, Matthew bung 1 chang 22, 23 a chun, Amanu chu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Amin Jesu nasah ding ijeh inem itile amatah chun amite chonset uva kona ahuhhing ding ahi. Pakaiyin themgao koma asei chu veuvin, nungah chu gai intin chapa khat ahin ding ahi chule, amin Emmanuel nasah dingu ahi ti. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei guilhung dinga thu hicheng chu soh ahi atin. Isai themgao koma mite melchihna dinga Pathen in apeh, nungah khat gai intin ati chun, thulhung thah a chun Mariam chu ahung gaiyin, hiche chapa khat in amin chun Jesu asah tauve. Emmanuel chu Pathen min ahipon, Pathen in eiumpi uve tina ahi. Hallelujah, Pakai Jesu loupina chang hen lang. Hijeh chun thulhung lui a chun, hiti hin Pakai Pathen chu ana kilah kit in, ana kiphongdoh in, min tamtah ana jin. Akhatna chun, Jehovah chu songpi ahi, Psalm number 18 chang 2 le Psalm number 28 chang 1 a chun, songpi ahi dan ana seiyin. Ahile First Corinth bung 10 chang 4 a chun, solchah Paul in, hiche songpi chu Christa ahi, hallelujah. Hijeh chun hiche songpi, Jehovah Pathen songpi ana kisei chu, hichu Christa ahi tin ana kiseidoh in ahi. Abana Jehovah chu kelngoi chingpha ahi, Psalm number 23 chang 1 le Isai bung 40 chang 11 na. Hichun kelngoi chingpha ahi thu Jehovah chu ana kiseiyin. Ahile thulhung thah chun John bung 10 chang 11, Hebrai bung 13 chang 20 a chun, Jesu chu kelngoi chingpha ahi tin Bible a imu kit un, achuti ahile. Tunin thulhung lui le thulhung thah chu akoppi neilou umlou ding ahi tia Bible a isim lhah bang uva chu, iga seidoh kit un ahi. Jehovah chu amasapen le nukhah pen ahi, Isai bung 41 chang 4 le Isai bung 44 chang 6 ma chun, amasapen le nukhah pen, Alpha le Omega tin ana seiyin. Ahile Thuphon bung 1 chang 8 le Thuphon bung 22 chang 13 a chun, Jesu chu amasapen le anukhah pen ahi, kei Alpha le Omega tin Pakai Jesun aseitan. Achutile Pakai Pathen Jehovah hile Pakai Jesu achom chom hile amasapen, anunung pen, nukhah pen iti ni um thei ding ham? Hijeh chun thu chu tahsa phe a hung soh hi Pakai Jesu ahi jeh a chun, hiche Jehovah Pathen chu Jesu ahi jeh a chun amasapen le anukhah pen hithei ahi. Bana, Jehovah chu ima jouse ijakai sempa ahi. Isai bung 44 chang 23 le Isai bung 48 chang 13 a chun, Pathen itiu Jehovah chun ima jouse ijakai asemin, achutile ijakai sempa thulhung thah a chun John bung 1 chang 3 le Kolosa bung 1 chang 16 ma chun Jesu chu ima jouse ijakai sempa ahi, ti chu Bible a kon imu thei kit uvin ahi. Jehovah chu lhandampu ahi, Isai bung 54 chang 5, bung 60 chang 13 a, Galati bung 3 chang 13, Jesu chu lhandampu ahi. Hijeh chun Pathen min iti ho, ahiloule kamiten ahet tei diu ahi. Philippi a ama hung kisol lhan tin, ahung kisol lhapa chu Pathen Jesu Christa iti chu iga mu uvin. Hijeh chun Bible pao he jongle, ei pao hijongle, pao het apoimo dan hi. Bible pao aumin, Bible hi pao het angai hin, pao helou loi chan ni kivop khat gasei inge katin. Agam neite sopiu, Meitei ho khat le eimi khat akivop in. Ahile nikhat chu gam a agache lhon tan ahile, ahile humpi chu ahung ham tan. Ahile aloipa Meitei pa chu thing kal theilou ahin, eimi pa chu kaldoh tan ahile, hiche chun loipa koma, "Itao, itao," atile, akhat pan Meitei pa helou chun, "Tao, tao jongle chun phachom ponte. Tao thangpi ro," atile, "Thangpi jongle kam man ponte," ati peh kit in, abanin, "Itao ngaobra," atin le, "Ngao nahisah ham, humpi ahi," atin. Kihetto asei chu kikal del. Hitobanga Pathen thu jong, Jehovah Pathen thulhung laiya, thulhung luiya kisei le thulhung thah a kisei hetto them louva, ahile pao kihetto teni lou banga chu i um ding ahi. Luke bung 24 chang 20 le chun, chuin aman ajah uva, "Keima nangho toh i umkhom lai uva, Mose dan thu, themgao lekhabu chule labu a keima thu a kisun jouse guilhung soh kei ding ahi tia najah uva kasei chu hiche ahi," ati. Ahile Pakai Jesun aseijuite toh umkhom lai uva, Mose lekhabua te, themgao lekhabua te, labua te kachungchang kasei ding ahi tin, Mose lekhabua chu hoilai muna chu asei ham iti ahile, Exodus bung 6 chang 6 ma, kabanjang lhang katin thu nasatah a katan a, kalhatdoh ding, kahuhdoh ding nahiuve, tin aseijin. Hoilai Bible a Pakai Jesun, ahiloule mulou Pathen chun khut le keng ban aneipon. Ahinla hoilai muna ahin lhatdoh ham tile John bung 19 chang 18 na Calvary Cross a mite lhatdoh dingin ban ahin jah tan ahi. Hijeh chun injo Bible isimnauva chun, ama chu amite chonsetna kona huhhing dinga hung ahi atin ahi. Abana themgao ho lekhabua, Zechariah bung 11 chang 12, 13 a chun, hichun amahon katohman ding dangka shekel 30 atedoh tauve. Chuphat in Pakai in kajah a aseiyin, dangka chu thilkholna le lut jenge ati. Hichun, ken jong dangka 30 chu kalan Pakai houin sunga thilkholna chun kalelut jengin. Matthew bung 27 chang 3 a, Pakai, mulou Pathen chun man aneilou ahin. Ahile Matthew bung 27 chang 3 a, Judah chun athi dinga themmo achansah u chu amun ahile akisih in dangka 30 chu thempu pipui ho le upa ho alepeh kit in. Ipi jeh ham itile mulou Pathen chun man aneilou. Ahivangin Pakai Jesu chu Judas Iscariot in dangka 30 ana jon hiche ding chu aseidohna ahi. Ahile labu atin, labu Psalm number 22 chang 18 na, kavon jouse kihom uvin kaponsil jouse jong avangpha pha chang hen tin vang akisan tauve. Ahile hoilai muna vang kisan von thu imu uvem itile, Pakai Jesu cross a khetden jouva chun, sepai jalamkai pan Pathen lekhabu thu aguilhun theina dingin John bung 19 chang 24 a, aponsil vang kihom hitiuvin, asangkhol vang avangpha pha chang hen tin vang sang hitiuve. Hiche chu thulhung lui a Pakai Jesu Christa, Jehovah thulhung thah Jesu Christa ahi dan ahung kilahna ahin ahi. John bung 5 chang 46 ma chun, nanghon Mose chu tahsan leu chun keima neitahsan dingu ahi. Ajeh chu aman keima thudol asut ahi. Mose BC khang laiya, Pakai Jesu AD khanga. Iti Pakai Jesu chungchang chu asun ham itile, injo a isei Exodus bung 6 chang 6 na thu a chun ana sun tan ahi. Ahile kamin chu kamiten ahin het tei dingu ahi ti jeh chun, min chu apoimo tah jeh chun Pathen min dong thulhung lui le thulhung thah gave kit itiuve. Akhatna, Genesis bung 32 chang 29 a chun, Jacob in Pathen chu Jabbok lui kama chun akibotpin, khovah hela kibotpi khovah lhah ding phat na chun, ahile amin adong tan ahile, iti atile kamin neidoh ham tin amin aseipeh pon ahi. Anina, Exodus bung 3 chang 13, 17 a chun Mose, ami Israel te Egypt sol le sal a tan lai uva, Pathen in puidoh dinga asol lai chun, koi in hin sol ham tin eidong taleu, ipi kasei ding ham, namin ipi ham tia adoh laijin, Uma kahi, iti atile kamin neidoh ham atin ahi. Abanin athumnan, Thutan Vaihom Judges bung 13 chang 17 a, Samson pen dingin apa Manoah in Pakai vantil chu amin adongin ahile, akisei kit pon ahi. Aban alinan, Solchah bung 9 chang 5, Paul in Damascus khoa Christian ho sugenthei dinga ache laijin, Damascus kho pam a chun vah in ahin kholhu tan, Saul, Saul, ti thu ajan. Pakai, nang koi nahim, tia adoh laijin, suhmang dinga nabolset Jesu chu kahi. Hallelujah. Hijeh chun, akhang akhanga, Kolosa bung 1 chang 26 ma chun, chuche thugil chu akhang akhanga ki-im thuguh chu ahi. Tun vang mithengte henga kiphongjal ahitai. Amithengte henga kiphongjal ahi tin solchah Paul in ana seiyin, akhang akhanga min ana im, kamiten kamin ahet tei dingu ahi tia ana sei chu solchah Paul koma kiphong tan, Pakai Jesu loupina chang hen lang. First Timothy bung 3 chang 16, Pathen ngaisahna thuguh chu nelkailna bei hela len ahi. Ama tahsan a kiphonga lhagaova themchang ahitai. Tuna Pathen hi tahsa hung kiphong ahi ti hi Bible changa konin imuvin ahi. Hijeh chun John bung 8 chang 56, 59 a chun, napui Abraham in keima nikho mu ding Athanom in chun amun akipah lheh jengin ahi, Juda hon, nakum kum 50 bon lhing lou laiya. Abraham namu tai matiuvin, Jesun tahbeh a kaseipeh nahiuve. Abraham masang peh a umsa jing a kahi ati. Ipi jeh a Abraham masang peh a umsa jing kahi ati ham tile, thu a ana um laiya chu Pathen, Jehovah tia ana kikou ahi jeh chun, Abraham masang peh a umsa jing, umsa jing kahi ati ahi. Pakai Jesu loupina chang hen lang. John bung 14 chang 8 chang 9 chun, Philip in ajah a, Pakai, Pa chu neimusah un, hichu keiho dinga phaset ahi, ati. Jesun, Vo Philip, keima hiti chan nangho toh kaum khom a, neihet lou lai ham? Kei eimu a chun kapa amu ahitai. Achutile Pa chu neimusah un iti nati ham? Tuna hin mi tamtah hin Pa hi um dingin iginchan. Pakai Jesu mu chu Pa mu ahi ti chu Philip koma ana kiphongin, hijeh chun Pa mi tamtah hin Pathen hi, Pathen Chapa Jesu Christa ipom uvin, ichenkhompi. Anjo a kasei bangin, agam neite, Meitei hon jong eidoh tengle, nangkhoi Christian, Isor si Jesu natra, atileu, nate macha nupa ni iti kit uvin. Ahile Pa chu umtan le Pakai Jesu namusah ding ahin. Mizoram a jong ahoubung min chu seidang katin, houbung khat hin Tuikuh ho, Bru ho hi Christian a lalut dingin agouvin, ache tengule cross a Pakai Jesu thina lim chu apouvin, ven, nang le kei dinga hiche chapa neisun ahin sol a, cross a hesona genthei thoh a hung thi ahi tin asei sei jeng leu, achaina lamin, kapu, achapa lim kamu khop val tauve. Apa lim nahung kit teng le hin pouvin atile, tuchanin pa lim apo ding anei naipouve ati. Hitobanga chun tunin hijeh chun Pakai Jesun John bung 14 chang 14 a, keima mina nathum u dingu chu ipi hijongle kabolpeh ding nahiuve. Tunin kapa mina thumin atipon, keima mina thumin, kamina nathum chu kabolpeh ding nahiuve tin asei ahi. Hijeh chun Kolosa bung 3 chang 17 a, thulam ahin natol ham ijakai nabol jouseu Pakai Jesu mina bol un ti. Hallelujah, Pakai Jesu loupina chang hen lang. First Corinth bung 8 chang 5 chang 6 a chun, ijeh inem itile vanlai jol a jong, vannoi leiset chunga jong Pathen tia kiminvo um ahin, chutia chu Pathen tamtah um a, Pakai tamtah um ahi. Tuni hin Pathen Pakai iti vannoi leiset a gam neite jeng jong ahiloule Hindu te jeng jong Pathen min tamtah anei jo ahin. Pakai jong tamtah um ahi. Ahinla min hi apoimon. Hijeh chun Pakai Jesun kamina nathum dingu, injo le hetlouva ithum kha diu, Pathen min hetlou kha diu hi kichat aum mama jengin ahi. Hijeh chun Acts Solchah bung 17 chang 23 a chun, ijeh inem itile nahou hou chengse kavet le a kahile, hetphah lou Pathen dinga tia kisun maicham khat kamui. Hijeh a chu nanghon hetlouva nahou u chu keiman nangho kaseidoh peh nahiuve. Hetlou Pathen dinga maicham sem hi itobang ham itile, ihou Pathen chun amin ipi ham itile, Pathen hijeng ti pa hetlou maicham ding ham ti hi kagingchan ahi. Hichun, masang line tekah khat gasei inge katin, Japan gal, Second World War laijin, lenna ahung leng in ahile, pu le pa te hin ala chai uvin, nilhum lhum in twikhung toh tan uvin, ging ding ding e, Japan lenna hui len kung, tin nilhum kei in asauvin. Ahivangin Japan ten hepha mong mong pouvin ahi. Hitobanga chun injo le Pathen min helouva maicham isem te hi, hetlou Pathen a dinga maicham luidoh hi kha diu ham ti jong hi ginchat aum da pon ahi. Hijeh chun Pathen thu hi eima deidan dan le eima pom dan dan a sei hi kichat aumin, Pathen lekhabu banga sei hi apoimo e ti jong chu kaga seidoh nom kit in ahi. Hijeh chun solchah, seijui ho lah a Peter le John hi Pakai Jesu toh kikhen louhel ahin. Hijeh chun amani hin Pakai Jesu hi koi ahi atim ga adong hitiuve. Luke bung 9 chang 18 na chun Pakai Jesun aseijui ho chu akou khom in, mipi hon keima hi koi ahi eitiuvem, atin adongin ahile, John Baptistu atin, adang vang Elijah ahi, adang se malai themgao ho lah a khat thoudoh ahi atiuve. Chuin aman, nangho lah koi ahi neitiuvem atin le, Peter in adonbut in, Pathen Christa chu ati. Ahile tulai pao a dinga chun, Pakai Jesu ahin, Peter ahin, John ahin, OB ti ding ahin, office bearer. Hijeh chun, akilha lou, akilhapi lou hel pan jong, Pathen Christa nahi atin. Ahile, abana pa, John in, koi ahi, van dan thumna kaldoh itiuvin, Patmos twikol a. Hitia Pathen lhagaovin achenpi, aumpi pa John hi ngailut, John hi ga dong hitiuve, koi ahi ati. First John bung 5 chang 20 a chun, chule eiho chapa Jesu Christa i um u hi, chuche adihtah chu ama ahiuve. Ama chu Pathen dihtah hin tonsot hinna jong ahi ati. Ahile sun le jan a kivoppi teni, sun le jan a kikhenpi louhel tenin, Pathen ahi ati ahile, nang le ken koi ahi iti ding ham? Hijeh chun sopite ho ngaito itiuve. O, tuni nikho hin Christian kum 100 ahiloule kum tamtah hita jongle hen, Pathen hi koi ahi ti hetlou le hetlou maicham sem ihi kha diu hi kichat um mama jengin ahi. Hijeh chun Pathen hina chamkim chu Jesu Christa um ahi. Ipi jeh inem itile, abul lama isimnauva chun thu chu tahsa phe a hung soh ahi. Hijeh chun Pathen lekhabu chu sim un lang hol uvin, koppi neilou khatcha aumpoi. Ama le ama hung kisol lhan, mihem bangin aumin, solim in aumin, thina chan geiyin thun anung e. Thina chan geiya thu anung chu koi ham? Pakai Jesu ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, mi tamtah hin Pathen thu hi, Pathen hi khat sanga tam dinga ngaito loi i um uvin. Ipi jeh inem Pathen khat ahi dan thu hi Bible a tamtah imu uvin, kei tailou Pathen dang aumpoi, ngaijin vo Israel, na Pakai na Pathen khat seh ahi. Hijeh chun lei le van sesem Pathen chu khat seh ahin. Hiche Pathen chu thu aum laiya chun Jehovah, ahiloule El Shaddai, El Sabaoth, Adonai ti ten imin, ami kimin von. Ahile chu jouse chu ahina min ahipon. Hiche thu chu tahsa phe a hung pen phat na chun, amin a Jesu nasah ding u ahi ti hi Bible a konin imu thei kit uvin ahi. Lasempan, ama chu mihing le Pathen ahi, leng le huhhingpu akop mi tin asem in ahi. Ahile ama chu leng le huhhingpu, eiho la lhabu a jong khun ivet na ahile, O loupi pen, Hallelujah, kavahcha e Emmanuel ti khun achaina pen, achang kichaina khun ve leu chun, gankol le sapsetna theng chu vana lallukhu toh kijop ahi ati chu. Ahile gankong chu ipi ham? Bethlehem bong in a gankong ahung pengin, sapsetna theng cross a kikhen den in, hiche chu vana lallukhu toh kijop ahi. Hiche anga hung kilah pa chu Pathen tonsot, tonsotna Pathen chu ahi ti jong chu Pathen lekhabu thenga iga mu kit uvin, Thuphon lama chu ivet na ahile, laltouna akimun. Laltouna khat akimun. Hiche laltouna chun kelngoi nou thasa atouve tin. Achutile laltouna khat bou ma le Pathen khat bou in vaihom ding chu Pakai Jesu ahi ti imu tauvin. Hijeh chun sopite ho, Jehovah thulhunglui, Jehovah Pathen chu thulhung thah Jesu Christa ahi ti Bible imu isimdoh uvin, kangaidan, katahsan dan, kapom dan khatcha ajaopon. Bible bung le chang thulhung lui a le thulhung thah kilatu a kisei ahin. Hijeh chun tunin sopite ho, ngaito hitiuvin, injo le kum tamtah Pathen ihounauva hin, hetlou Pathen, Pathen hijeng iti kha ding hi kichat aum mama jeng in, hijeh chun Pathen in, kamiten kamin ahin het tei diu ahi, amin henailou te, tuhin Christian lou ten, nangho Christian ho Pathen chu Jesu hilou mai tile hon, ahipoi, achapa ahi tin, ahile apa um a le, i dinga pa chu ihou lou ham ti jong hi, tunia hi ngaito khop seh in kangaitun. Hijeh chun tunia hin, chulai muna phat kanei ding ahin ipi kisei le pha ding ham tia kangaito lai chun Pathen koma nasatah a taona toh thua kangaito lai chun, thulhung lui Jehovah Pathen chu thulhung thah Jesu Christa ahi ti hi sei dinga kalungthim a Pathen in eipeh jeh a tunia hin molmo tah maja kahin sei ahin, kangaidan, kapom dan, ka deidan ti ahipon. Pathen thusei chun solchah Paul in Pathen thu bang tah seihen ati banga, tunia hin Bible a kona kiladoh a, Jesu Christa hi thulhung lui a thu a ana um pa chu tahsa pheh a hung peng a, hiche lai mun a kum 30 leiset a alen sunga a Pathen hina hitia chu khatvei sunsun aga seidoh a, ahile Juda ten asena ding song akilah jeng u ahi. Hijeh chun keima chun Philip koma ka Pa amu ahitai, itile Pa neimusah in nati nalai ham ti ahi, Philip koma ana sei bangin tunia hin Pathen hi Jesu Christa ahi. Koiman Pathen Lhagao a kon Jesu chu Pakai ti thei poi. Pathen Lhagao changa Jesu hi Pathen ahi, Pakai ahi tia hethei cheh dingin athu Jesu Christan thusei phatthei boh peh tauhen, kakipah e.